aduan, tunggal baryo, iti kawayan, adu itiin kay pagpilian. Basta nating awan ti problemam, adu a klase ti makitam, at daparda siligan palang, bunga marunggay abaget galyang. Petsay kamote ken mustasa, tarong kamatis at dapay parya, at dabalangag ken karabasa, bukod sa luyot at dapay okra, at tabungaw ubay ken utong, kalkalunay kapatiti ken kwantong, o ay pakakpatani ken uong, sibuyas bawang ken balatong. No kaya't yuti prutas at dito iti mangga, at dabayabas ken santol agraman ti papaya ken pinya, at da sarkwelas kay mito abukado ken langka, lukpan lumboy ken adu akita ti saba. Natin kan prutas at daan sustansya, ken isuti taraon amang mangted salon at ken tiksa, ken dakkel atulong daytoy iti tunggal pamilya. Iti natin kan prutas ken napnon vitamina, no natin ti pagtutungtungan, dito'y ilimiti kaaduan, tunggal baryo, iti kawayan, adu itiin kay pagpilian. Basta nating awag ti problema, adu a klase ti makitam, at daparda siligan palang, bunga marunggay abaket galyang. Nasustansya ama makan, at dalaang iti arubayan, nagtitinulungan ti kada pamilya, tapno salon at kat maaywanan. Gapu iti barangay nutrition, di da maumamang banbantay, mangay aywan ken mang tartarabay, ti salon at tunggal pumarangay.